Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv, daaih gaeqv lai, wuov yiem naaiv ndeic, zuangx daaih, wuov haaix nyungc, yietc nyungc daaih zuangx deix, wuov gaeqv lai naaiv ndeic, gueix yaac maaih, gueix yaac lorz biangh loh mienh muoz. Wuov yie mbuo zucchini yaac biangh camv nyei, hnoi yie mbuo zorqv gaeqv guangc liuz, gaeqv deix, wuov nyungc gaeqv guangc, faix nyungc, zengc faix nyungc hnangv. Janx nyei jai mbiouh mbiouh nyei huaav ndeic hlen. Naaiv ziepc biauv lai camv gau, hiaangx gau naaiv. Gaeqv, mbuo gaeqv, gaeqv liuz zuqc nyauv guangc zuqc deix camv. Yie mbuo taaix ziangx ndau, taaix ziangx ndau liuz yie mbuo zuangx wuov spaghetti oc, wuov mienh heuc, mienh nyei waac heuc cing guoqv njiec nor fai. Wuov, naaiv da'yietv tong wetv daaih hnangv nor oc. Wetv daaih hnangv nor naaiv yie mbuo haih zuangx. Wuov kuotv daaih zuangx spaghetti diuh hlaang nor. Zorqv ziepc biouv lorngx jienv naaiv. Yietc bung ndaangc dauh bung mbuo aengx zuangx zungh daaih. Duqv lorqc. Ban bieqc mbu'ndongx. Bung. Nzuonx bung, wuonv bung. Zuangx zungh hnangv nor. Zuangx zungh hnangv naaic. Mv nyungc mbiaec naaiv zuqc zuangx maac nyei. Hnangv i buo hnyangx naaiv ninh caamx doic nzengc loh. Ninh cuotv henv nyei. Ih ndorm yie mbuo haiz jangx ndau deix liuz, zorqv wuov yaang hietv jienv, wuom yaang hietv jienv liuz, hnoi yie mbuo zuangx deix ndau wuov spaghetti. Yie mbuo zuangx spaghetti se hnangv nor oc naaiv. Wetv kuotv. Ih zanc nor wetv kuotv daaih naaiv. Wetv daaih naaiv nor wetv jienv mingh liuz, wetv daaih liuz dangh mbuo zuangx hnangv nor. Wetv zungh bung, wetv zungh bung zuangx nzapc nzorng hnangv nor. Zuangx jienv ninh nzungh ndaauv deix wuov maaih deix. Daaih mbuo nongc cie wetv, wuov maengx wuov mbuo nongc cie wetv. Mbuo nongc buoz wetv nor wetv mv duqv, ih zanc zuangx lauh daaih ninh njiec ga'ndiev ndo haic. Zuqc nongc cie wetv. Ih zanc naaiv wetv ziangx kuotv se hnangv nor oc. Wetv ziangx kuotv daaih liuz, gaengh nangc ziangx daaih yie wetv maengx bung. Wetv naaiv nzapc nzorng diqv dien. Zuangx zungh bung, zuangx zungh bung oc, mbu'ndongx nor maaih wuom njang. Ok. Wetv gau kuotv oix daic haaix lo ndau ngaengc gorngv daaih. Ndau wuov ga'naaiv wuov, ndiangx-normh wuov, ndiangx wuov ga'naaiv bui aqv. Ndau wuov njiec lo haaix hlorv daaih zunv nzengc, taaix muonc daaih hlorv zunv daaih, ngaengc gorngv daaih hlorv mv dongz. Dangh daaih yie mbuo deix naaiv lamh nzengc, nzengc liuz daaih yie mbuo zuqc wetv siang, nzungh se hnangv nor oc. Ziux deix bun mbuo mangc naaiv, naaiv heuc cing-guon mbiauz nor, nyungc ga'naaiv wuov, dongh nyungc ga'naaiv naaic, ndau da'laatc nor maaic jaaix nyei oc. Za'gengh kouv daic jai nqaaix yietc huotv daic mbuo mborqv lamh daaih mborqv nyanc aqv lorqc deix jai naaic. Hitv kuonx aqv norm ziangh hoc. Yie mbuo zuangx gauh kouv haic, mbuo zuqc dingh, dingh hitv kuonx dangh liuz, mbuo nzueic jiex biauv loh. Gorngv yie mbuo gorngv naaiv zinh ndaangc buonv orv kungx dangc latv buonv hnangv dongh yie dingh njiec naaic mingh dangc latv hnangv, mv dungx dangc latv buonv hnangv. Yie mbuo gaeqv lai lo ninh, ndiev ndeic gaeqv lai. Gaeqv dangh lai. Gueix ziangx loh, gaeqv duqv loh naaiv. Yie mbuo zorqv norm japv nqoi liuz yie mbuo gaeqv duqv. Ziangx mv gitv ndongc oc. Naaiv mv jangx mangc maaih deix duqv gox deix niaa, hlo haic. Zoux diuh nyungc hnangv mv jangx mangc doqc zuangx gau, zuangx daaih zungv ziangh gox aqv. Gaeqv duqv dopc taux wuov, naaiv heuc njoux laah. Mv deix bun mbuo dueiv dapv jienv mbuoqc naaiv ninh nangc nyaux siepv. Deix ziepc biaa lai. Dorh mingh deix donx nyanc oc naaiv. Gueix yaac hlo. Yie mbuo daaih gaeqv ziangx lai mbuo nzunc aqv. Daaih deix ga'maeqc jangv bungx faan hnangv. Gaeqv duqv nyanc. Daaih maaih i norm อาทิตย์ daaih haih duqv nyanc. Nzauh biauv duqv lai nyanc loh.